Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg hmov hab tshua thwm ib txhua tus kawg, ib tsoom kwv tij nplua nuj txhua leej txhua tus zoo sab tau ntsib mej hnub no. Ub, txhawv ntswg dlhau lawm na. Txhawv txhawv ntswg, peb no cas zoo nkaus li muaj kev nyuaj sab cia li txhawv txhawv ntswg na. Ib tsoom phooj ywg thwm ib txhua tus kawg, kuv lug tham rau mej suav dlawg paub na. Xyoo no yog ib lub xyoo uas cov nam tais Hmoob Nplog tau kuv dlav ntawd lauj, los puas yog tij laug has tas tig kuv dlav rua nam tais Hmoob Nplog lawm ntag, nam tais Hmoob Nplog sab ntawd na. Vim yog le caag kuv has le ntawd? Xyoo nuav kag ces kuv xaav has tas ntshe cov puj ntsauj puj ntsuag nyob teb chaws Nplog ces yuav taag lawm ib ntsab ntau lauj. Taag lawm ib ntsab ntau los mas taag tsis yog taag tuag, tuaj moog Meskas na. Naj hnub nuav tes kuv saib kag cov puj ntsauj puj ntsuag, mej cov hluas nkauj na, ces tsis yog kuv thuam mej tab sis kuv has qhov tseeb na. Kuv mus nyob nrag Mab Phav tes ib leeg tu leeg tu le las, tes has tes tas yuav lawm no xwb a. No na, mus tej tug kuj tau tej tug hluas, puj ntsauj los tseem hluas, mus tej tug ces tau tej tug puj ntsauj puj ntsuag ces laug kawg le lawm lauj. Le kuv tsis has rau mej ho zoo nkaus le Hmoob Meskas, hluas nkauj Hmoob Meskas tsis muaj cov zoo le nuav lawm los caag na. Xyoo nuav kag ne kuv xaav tas ntshe puj ntsauj puj ntsuag ces tag nrho ib ntsab ntau le no na, ces tau tuaj Meskas teb na. Ntshe cov tim nyob teb chaws Meskas ces muaj puj ntsauj puj ntsuag coob lauj. Tuaj txug tim ko yog tsis kam yuav mej ces mej yuav muaj ntsauj ces yuav puj ntsauj puj ntsuag coob lawm kwv tij lawm. Ho mej sim saib os, tus es quaj quaj saum YouTube na, Nkaj Huas hab yam no Nplias Yaj ob tug na, muab tus lub npe ib los has no, Nplias Yaj mas ib tsis ntev saum no ces Nplias Yaj no tau tuaj moog Meskas, Nplias Yaj na, rau qhov tas yog hoj neeg zoo nkauj ne. Hoj neeg zoo nkauj no mas Hmoob Meskas nyam dlua na, hoj zoo li Nplias Yaj no na, hoj nqaj dlawb dlawb, yam no nqaj dlu dlu los mas ntshe kuv xaav tas ntshe lub tsab 30 los xwb tau tuaj ntag lauj. Mas yog Nkaj Huas mas Nkaj Huas xob quaj quaj los hnub no ces Nkaj Huas nplas lawm no ho. Rov qaab lug has txug ntawm cov puj ntsauj puj ntsuag na, ua caag ua le no ces cov puj ntsauj puj ntsuag tau tuaj taag rua Meskas teb lawm ces tam sim no yog cov hluas nkauj na, es puab mus yuav quas yawg na, es tseem ib leeg kaav ib tug no ces puab txawm npav ntsauj puab tej quas yawg lawm ntag no lauj, txawm tig pib ua phem lawm ntag no lauj. Pib ua phem yuav npav muab tus quas yawg ntsauj, yog ntsauj tus quas yawg ces tau Hmoob Meskas. Nam tais yeej tas, me ntxhais, kuv tub hais koj lawm ne, kuv tub hais koj hais tias yuav tau mus noj qab nyav zoo ces sab tid xwb ho. Saib koj xav li cas xwb, koj saib mej muab tus ntxhais pem na, ntsauj quas yawg tsis ntev xwb tub mus xam phaj tau ne. Lawv nuav ntag las. Ntshe yuav rov qab muaj teeb meem ib lwm ntxiv rau cov ntxhais Hmoob Nplog hab pob na. Thaum nam tais hais le nuav tag nrho xwb ces me ntxhais ces txawm siv ua plhu fav hlo lawm ntag lauj, fav hlo rau tus quas yawg lawm ntag. Txawm pib tsawm quas yawg quav ya mab tuaj lawm ntag. Quas yawg tub nkeeg, quas yawg ci pluag, tub ntsoj tub ntsuag lawm ntag lauj. Hab quas yawg mas nim yog neeg pluag ci kug no tuaj ntag lauj. Pluag ci kug thaum koj yuav ne, ho tsis pluag koj tub yuav ne, koj saib tub tsis pluag koj yuav ne, cas hnub no tseem tas pluag no na. Mas cov nam txiv uas nyuam qhuav sib yuav mas muaj teeb meem tag mag le lauj no na, mas npav qhov ntsauj tus quas yawg xwb ntag no na. Kuv lug tham ib nqais txug ntawm peb kwv tij nplua nuj na, muaj ib txha puab yuav ib co ntxhais Hmoob Nplog tim no tuaj moog na, puj ntsauj hab, ntsab nkauj hab los kuj muaj hab, hluas nkauj los kuj muaj hab. Tab sis mas kuv ntsug ib tug tham na, ntsug ib tug tham mas tus no mas nws yuav tim no mas muab has lug mas yeej yog puj ntsauj hab tab sis mas tseem hluas na, yuav tuaj txug Meskas teb ko na, es nws ua nws tus Facebook, nyob hauv Facebook no kuv nrug nws tham, tab sis mas kuv tsis qha rau mej, tsam nws tuaj noog ces nws muab kuv ua kuv qhav kuv haus na. Kuv nrug nws tham na ces nws has rau kuv noog, nws tas, tsis yog kuv thuam mej na, tab sis kuv has raws li nws has na, nws tas, cov lam thaub laug no kuv yuav tuaj txug tim no mas Yus pw mas tsis ua yus li ho, tab yog muab yus xuas xwb. Xuas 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 mas yus mas tshab tas, meem txom tas li. Yuav ua tsis ua, xuas no teb leb ces teb leb ces ua kav yim hlab xwb. Mas tus yog noj vim nkas no ces ib nyuag tsaa hau, mas tus yog tsis noj ces ua kav yim hlab xwb ces npav xuas tes xuas xwb. Xuas ces xuas tes xuas xuas tes lij ces ua ua ces yus mob tas ces thev tsis tau, yus tsis nyam li ntawd, ces hais li ntsauj, hais muaj ntsauj no na. Mas qhov no mas kuv hnov tog quas puj lug xwb, mas kuv kuj tsis yog tuaj quas puj tog, kuv mas kuv tuaj txiv neej tog xwb na. Quas puj yam hais los kuv tsis tuaj nws tog li, kuv tuaj txiv neej tog xwb. Peb yog txiv neej ne, mas mej yim mem kho, mej yim mem khu mej tsab yaj phom kom ncaj qha me. Pom xeeb yuav moog lawm mas siv zug kom txaus nkaus no ho, mej xwb yuav muab xuas ua tsi lawm es zoo sab tau ntsib mej na.